billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu qavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem cemaat. Bugün aynıñ 26-sı, qısmet olsa, dörtünde Qurban bayramınıñ birinci künü olacaq. Beş, altı ve yedinci künler Qurban bayramınıñ ekinci, üçünci ve dörtünci künleridir. Yani dört ile yedi oktâbr arası biz Qurban bayramını qayd etecekmiz. İşte, bu sebepten bugün qurbannen alâqalı siznen subetleşmekni uyğun olacağını tüşündim. Hutbe de bu aqta olacaq, inşalla. Biz de vaazda bir parça daa teferruatlı, daa detalnı qurbannen alâqalı meselelerni açıqlamağa tırışacaqmız. Saat qaçta olacaq sabah namaz? Sekiz yarımda olmaq kerek. Sabah sekiz yarımda. Ebet. Bayram namazlarını şu şekilde özüñiz esap ete bilirsiñiz. Saba namazınıñ vaqtı çıqqan soñ 50 daqqa keçmek kerek, ondan soñ bayram namazı qılmağa mümkün. Yani saba namazınıñ vaqtı küneş doğğannen çıqa. Demek ki, meselâ, yedi yarımda ya da yedini 40 daqqa keçkende o dört oktâbrde saba namazınıñ vaqtı çıqacaq, 50 daqqa qoşsaq sekiz yarım ola. O özüñiz taqvimge baqıp, o şekilde esap da ete bilirsiñiz. Amma sekiz yarım. Aleyküm selâm. Bizler qurban dep aytamız kesilecek ayvanğa. Bu arapça bir sözdir. Qurban. Qurban esasında kelime manası yaqlaşmaq demektir. Qurban, yaqlaşmaq demektir. Alimler onı şu şekilde açıqlay, Qurban, bir ibadet olaraq, yani Allah rizası içün bir ayvan, qurban çalına, dep aytamız biz, ve bu çalınğan ayvan bir ibadet niyetinen yapıla, ibadet niyetinen. İbadet olğan soñ, demek ki, mında maqsat Allahu Taalâğa daa yaqın olmaq, yaqlaşmaq. Ana işte bu ibadet niyetinen ve Allahu Taalâğa yaqlaşmaq içün ayvan çalmaq qurban ola. Qurbannıñ manası da yaqlaşmaq demektir zaten. Demek ki, bu qurban degen sözde o ayvannıñ ne mana, ne mananen kesilgeni bizge añlatıla. Allahu Taalâğa daa yaqın olmaq, razılığını qazanmaq yani. Biz türk tillerinde bunı qurban dep qullanamız, amma arapçada udhiye dep keçe. Qurban etilecek ayvannıñ adı bu. Bu da duha kelimesinden kelip çıqa. Quran-ı Kerimde Duha suresi bar, em de duha vaqtı bar. Biz oña qırımtatarcada küşlük vaqtı dep aytamız. Bu, mına, bayram namazı qılınğan vaqıtler, yani saat doquz, onlar, endi küneş bir parça töpege köterilgen soñ üle vaqtına qadar olğan bu vaqıt. Küşlük vaqtı dep aytamız. Araplar oña duha vaqtı dep aytalar. İşte udhiye degen söz, yani arapçada qurban olaraq qullanılğan söz, bu qurbannıñ çalınmasınıñ eñ bereketli, güzel vaqtını ifade ete. Yani bu demektir ki, Qurbannı bu küşlük vaqtında, yani bayram namazı qılınğan soñ emen çalınması daha yahşı, degen manada. Yani insanlar, musulmanlar kele, bayram namazını qıla, ondan soñ evge qaytqançıq bir qave, çay içkençik saat on, on yarım, on birler ola, ana, işte bu duha vaqtı. O vaqıt insan. Çıqacaq, qurbannı çalacaq. Bu eñ faziletli, eñ güzel, eñ sevaplı vaqıt. Vaqıtnı ifade ete. Onıñ içün bu vaqıtnı, qurban çalınmaqnıñ eñ faziletli vaqıtnı ifade etmek içün araplar qurbanğa udhiye dep aytalar. Endi qurban ne vaqıt çalınır? Esasında çeşit türlü qurbanlar bardır. Çeşit türlü qurbanlar. Qurban bayramında çalınğan qurbanlar bardır. Ondan ğayrı İslam dininde biz bilemiz, meselâ, bir balaçıq doğğanda çalınğan qurbanlar bardır. Onıñ adı aqiqa qurbanıdır. Em qız, em oğlan bala doğsa, onı çalmaq sünnettir. Ondan soñ şükür qurbanı bardır, yani yahşı bir vaqia olsa, qurban çalına. Adaq qurbanı bar. Meselâ, siz deysiñiz ki, işte, oğlum, bilmem, armiyadan sağ-salim qaytıp kelse, qurban çalacam, universitetke kirsem, qurban çalırım dep, böyle adaysıñız. Buña adaq qurbanı dep aytıla. Demek ki, böyle çeşit türlü qurbanlar ola bile. Biz şimdi Qurban bayramında çalınğan qurban aqqında laf etemiz. Bu Qurban bayramında çalınğan qurbannıñ ayrı bir vaqtı bar. Başqa qurbanlar istegeniñiz vaqıt çala bilirsiñiz, onıñ içün ille şu vaqıt çalınacaq degen söz yoq. Tek bekim aqiqa qurbanı içün alimlerimiz yedinci, ondan soñ 14 ve 21-nci künlerni qayd eteler, deyler ki, bala doğğan soñ yedinci künü ya da on dörtünci ya da 21-nci künde çalmaq qurbannı daa yahşı, daa savaplı. Amma başqa künlerde de çala bilir. Amma başqa qurbanlar içün ferqı yoq, ne ne vaqıt isteseñiz çala bilirsiñiz. Amma Qurban bayramında çalınacaq qurbanlar öyle degil. Onlar ille bayram namazından soñ Ve Hanefi, Şafi ve Maliki mezheplerine köre, yani üç mezhepke köre ve bizim mezhebimizge köre de, üçünci künü aqşam vaqtına qadar çalınmaq kerek. Yani Qurban bayramınıñ birinci künü, ekinci künü ve üçünci künü aqşam namazına qadar çalınmaq kerekler bu qurbanlar. Tek Şafi mezhebinde dörtünci künü de aqşam namazına qadar çalına bilir degen bir körüş bar. Ne içün sizge bu farqlı mezheplerni de añlatam, pek detalno bir parça añlatam? Çünki bazı vaqıt öyle vaziyet olmaq mümkün, ya da sizge sual kelmek mümkün, ya da siz özüñiz o vaziyetke tüşmek mümkünsiñiz. Meselâ, Tırıştıñız qurban çalmağa, amma imkân tapalmadıñız birinci üç kün içinde qurban çalmağa. Ya da bir yerde komandirovkada ediñiz, başqa memleketlerde, başqa devletlerde. Qaytıp keldiñiz, üçünci künü aqşamüstü yetiştiramadıñız. Sizde sual peyda ola, dörtünci künü, bayramnıñ dörtünci künü, qurbannı çalayımmı, çalmayım? Amma qurban sizge çalmaq vacip, meselâ, zengin ya da alı vaqtı yerde bir insansıñız. Aysa, şu Şafiy mezhebindeki bu büyük alimimizniñ körüşini biz bir çare olaraq qullana bilemiz. Qullana bilemiz. Çünki ehl-i sünnetten olğan dört mezhep de sahih, bilemiz. İlle, yani bu üç kün içinde qurban çalmağa bir vaqıt tapalmağan olsaq, amma belli bir sebep, yani veskaya pričina olmaq kerek, o vaqıt bu körüşten faydalana bilemiz. Bu da aqlıñıznıñ bir köşeçiginde tursun. Endi. Bizim mezhebimizge köre, Hanefi mezhebine köre, ya da Hanefi mezhebindeki körüş dep bilingenine köre, öyle dep aytayım, daa doğru olur, qurban vacip dep biline, er kes vacip dep bile. Amma şunı biliñiz ki, bu İmam Azam Ebu Hanifeniñ körüşidir, fikridir, aytqan sözüdir. Qurban vacip degen. Qalğan Hanefiy mezhebinde de İmam Azam Ebu Hanifeniñ talebeleri bar, İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf, İmam Zufer ve başqa müçtehid olğan büyük alimler bardır, talebeleridir, onlar müekket sünnet dep aytalar, yani qaviy bir sünnet dep aytalar, vacip, vacip dep aytmaylar. Amma bütün İslam dünyasında, hususan Hanefi mezhebi boyunca dinini yaşağan musulmanlar arasında. İmam-ı Azam Ebu Hanifeniñ körüşi daa ziyade darqalğan ve begenilgen, menimsengen. Onıñ içün sizler Hanefi mezhebinde vacip dep bilesiñiz. Amma bu İmam-ı Azam Ebu Hanifeniñ körüşi. Amma bu, demek ki, esasiy körüş olaraq qabul alınğan. Yañlış da degil. Yañlış da degil. Çünki bunıñnen alâqalı ayet-i kerime de bardır, Kevser suresi, siz bilesiñiz, yani men delillerni aytam şimdi sizlerge. Estaizu billâh, Allahu Teala şu şekilde buyura, İnna a'taynakel kevser, Biz saña Kevserni bağışladıq, Kevserni berdik, dey. Kevser sözü ne manağa kelgenini men añlatacam. İnna a'taynakel kevser, fe salli li rabbike vanhar, Fesalli li rabbike, Rabbiñ içün namaz qıl, vanhar, ve qurban çal, demek. İnne şâne'ke huvel ebter. Demek ki, bu surede Peyğamber Efendimizge Allahu Teala şu ekinci qısmında Rabbiñ içün namaz qıl, dey, bu bayram namazıdır, ve qurban kes, dep Peyğamberge emir etile. Hanefi mezhebinde şu şekilde izaat etile, bu, Peyğamber Efendimiz bütün musulmanlarnı temsil ete, yani olitsetvorât ete, temsil ete. Eger Peyğamberge bir şey emir etilgen olsa Allah tarafından, bu, demek ki, bizge de emir etildi, çünki musulmanlar yapmasın, bu tek sañadır degen böyle bir qaid yoq. Tamam mı? Qaid yoq. Demek ki, mından Peyğamber kesmek kerek olğan soñ, biz de yapmaq kerekmiz, çünki Peyğamberge uymaq bizim vazifemiz, degen körüşler. Ondan ğayrı, Peyğamber Efendimiz nıñ de hadisleri bar, er vaqıt qurban keskendir. Meselâ, Peyğamber Efendimizniñ qurbannen alâqalı bir hadisini hatırlayıq, Peyğamber Efendimiz buyura ki, Kim alı vaqtı yerinde olıp qurban kesmese, camimizge kelmesin, dey, meselâ. Öyle qattı, ağır ifadeler bar hadis-i şeriflerde. İşte bu ayetke ve bu ve buña oşağan hadislerge baqıp, İmam-ı Azam Ebu Hanife demek ki bunıñ vacip olğanını ayta. Demek ki, bu alı vaqtı çaresi olğan musulmanlarnıñ yapmaq kerek olğanı, yani yapmaq içün küçüni mobilizovat etmek kerek olğanı böyle pek savaplı ve büyük bir ibadettir, öyle deyim. Onıñ sünnet dep aytqanlar neçün öyle aytalar, onı da açıqlayım. Şimdi böyle bir parça podrobno añlatam, ne içün? Çünki qurbannen alâqalı çoq vaazlar, çoq şeyler aytamız endi, on beş, 20 yıldan berli bu kürsüden olsun, televideniyeden olsun vaazlar, nasiatlar, dersler yapıla, er vaqıt aynı şeyler aytıla. Men de bir parça terencerek Añlatayım dedim, sizge em meraqlı kelir, em de qoluñızğa bazı vaqıt kitaplar, broşüralar keçe, internetten oquysıñız. Anda bu bazı incelikler berile, amma kerek olğan dayın bazı vaqıt izaat etilmey ya da yañlış izaat etile. Onıñ içün bazı teferruat, podrobnostlerni bilmeñizde fayda bardır özüñiz içün. Sünnet degen alimler şu şekilde delil ketireler, deyler ki, birincide Peyğamber Efendimiz bunı farz dep açıqtan-açıq hadislerde añmağandır, ekinci olaraq da Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer kibi büyük sahabeler bazı vaqıt Alı vaqtı yerinde olduqları taqdirde qurban kesmegendirler. Aqiqaten öyle. Bunıñnen alâqalı, işte, rivayetler, hadis-i şerifler bar. Biz bilemiz, Peyğamberimiz ayta, Men sizge özüm sünnetim qaldırdım ve menden soñ kelgen raşid, yani doğru yolda kitken halifelerniñ de sünnetini sizge qaldırdım, yani onıñ yolunı da sizge tevsiye etem. Dey hadis-i şeriflerde. Yani Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali efendilerimiz, dört büyük halifeniñ yapqan areketleri bizler içün örnektir, delildir. Peyğamberimiz olarğa uymağa bizlerge tevsiye ete, emir ete atta. İşte, onlar alı vaqtı yerinde olduğı taqdirde bazı vaqıt qurban kesmegendirler. Musulmanlar qurban kesmekniñ farz, yani mecburiy olğanını tüşünmesinler dep. Mahsus yapqandırlar bunı. Yoqsa ihmalkârlıq olğanı içün degil, yani prenebrejeniye ya da işte istemedi, tenbelleşti ve ilâhre sebeplerden degil. Mecbur olğanını, olmağanını körsetmek içün. Demek ki, biz onı şu şekilde añlamaq kerekmiz. Ya da şu şekilde añlamamaq kerekmiz. Öyle açıqlayım sizge. Meselâ, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer efendilerimiz bazı vaqıt qurban kesmediler, demek, qurban kesmesek olur. Al, alı vaqtım yerinde, menim aqçım bar, er şeyim bar, olar kesmedi, men de kesmeyim, degen vıvod yañlış, yañlış, ne po sunne yani, tamammı? Ne içün? Ne içün? Çünki olarnıñ kesmemesi, bir daa qaytarıp añlatam, qurbannıñ farz olmağanını bizlerge añlatmaq içün. Tamammı? Añlatmaq içün. Çünki olarnıñ areketi bir uquqiy ağırlığı bar, imeyt zakonodatelnuyu silu olarnıñ areketi. Tamammı? Onıñ içün, yañlış añlaşılmasınlar dep, yañlış añlaşılmasın İslamnıñ bir ükmü dep olar bunı yapqandırlar. Tamammı? Amma demek ki, bizler esas olaraq Alı vaqtı yerinde olğannıñ qurban çalması vacip olğan sünnet olaraq añlamaq ve bunı yapmaq kerekmiz. Bazı vaqıt yapmamaq sünnet degen añlayış yañlıştır. Tamammı? Hadislerden böyle vıvod yapılmasın. Kimler qurban keser? Men qısqadan keçem, bazı noqtalarğa, böyle müim meselelerge işaret eterek qısqadan keçem. Zengin olğan kişi dinimizde belli, zekât bermege kimge farz olsa, qurban kesmek de oña vaciptir. Amma bazı nüanslar bardır. Onıñ teferruatına, böyle detalnıy meselelerge kirmeycem, tek şu hatırlatmanı yapacam, demek ki, asıl ihtiyaclarnı qarşılağan, osnovnıye potrebnosti deymiz yani, asıl ihtiyaclar, bunıñ içine ne kire, bir hatırlayıq, evi, barqı, urbası, Maşnası, çalışqan instrumenti, yani aqçı qazanğan o aletler, bular episi esas ihtiyac ve bazı alimler bir aylıq dey, bazı alimler bir yıllıq aşap-içmesi özüniñ ve qorandasınıñ. İşte bunlar asıl ihtiyac, osnovnıye potrebnosti. Bunıñ tışında insannıñ tam aşağı-yuqarı 80 gramm altınğa teñ kelecek qadar aqçısı olsa yastıq tübüne ya da bankada, esapta, demek ki, oña qurban kesmek vaciptir. Bu bir hatırlatma. Yani vacip degenim şu manağa kele, eger kesmese günah qazanğan olur. Tamam? Endi azcaraq aqçısı olğan kesmese günah qazanmaz, kesse savap qazanır. Amma bu şartlarğa şartlarğa kirgen kişi, yani zengin sayılğan kişi mutlaqa mecburiy surette qurbannı çalması kerek. Çalmasa günahkâr olur, o bir tarafta cevap bermesi kerekir. Angi ayvanlardan qurban kesilir? Qurban sığır, qoy ve eçkiden kesilir. Bir de deve bardır. Deve, Qırımda deveden qurban kesken yoq, men bellesem. Onıñ içün sığır, qoy ve eçki aqqında laf etecekmiz. Sığır eki yaşını toldurğan olacaq, eçki ve qoy bir yaşını toldurğan olacaq, deve beş yaşını toldurğan olacaq degenler bar. At qurban çalınmaz. Bazı öyle pek siyrek alimlerniñ at da qurban çalınır degen körüşleri bar, amma onlar şaz rivayet dep aytıla. Şaz degeni, bu olar tek qaldılar, yani çoqluq buña qol tutmadı demek. Tamam, çoqluq bu alimlerniñ körüşine qol tutmadı, demek ki, musulmanlar oña köre amel etmeyler, yani bu fikirlerge köre areket etmeyler. Demek ki, attan qurban olmaz. Dört ayvandan qurban olur. Bunı ayttıq. Endi bu ayvan. Ayvanlarnıñ ırğaçımı, erkegimi daa faziletli, daa savaplı degen bazı vaqıt bizge de sualler kele. Farqlı, bu zaman ve şaraitke köre deñişe bilir. Deñişe bilir. Künümizde baqacaq olsaq, insanlarnıñ nufusı, yani sayısı çoqlaştı, insanlar çoq oldı, etke ihtiyacı bar, demek ki, ayvanlarğa da ihtiyacı bar. Bu selskiy hozyaystvo degenimiz bu saa, bu oblast, demek ki, inkişaf etmek kerek. Bunıñ içün ırğaçı degil de, erkek ayvanlarnıñ qurban çalınması daa mantıqlı kele. Yani ayvanlarnıñ çoqlaşması içün ırğaçı olğanlarnıñ qalması kerek. Tamam mı? Onıñ içün çaresi olğanı qadar erkek olğan ayvanlar kesilse, ırğaçılar qalır ve bu şekilde ayvanlar çoqlaşmağa devam eter. Yani cemaatnıñ faydası közetilgen olur. Bu, yani farz, vacip ya da sunnet ve ilâhre degil, bu tek fayda-zarar meselesi. Endi şu meselede de çoq sual kele. Meselâ, qoylar. İlmihallarda da siz tapa bilirsiñiz, anda açıqlama bar. Meselâ, qoy eger altı aydan daa büyük olsa, bir yaşına kelip yetmese, amma anası qadar semiz, balaban, görkemli bir ayvan olsa, o da qurban çalına bilir degen izaatlar bar. Ebet, bu, bu, bunnen alâqalı bazı hadis-i şerifler bar, amma men kene de bir izaat yapmağa isteyim mında. Bu bir hadis-i şerifke tayana. O hadis-i şerifni de men sizge aytıp bereyim. Bera bin Azib degen bir sahabe bar. O, pek böyle dindar, dinge urulğan bir sahabe edi ve işte aşıqıp bir kün ya da bir yılı qurbanını Qurban bayram namazından evel çala. Saba saat altıda tura, emen men birinci qurban çalacam dey, böyle yürekten qurbannı çala, soñ camige Peyğamberimiznen beraber namaz qılmağa çapıp-çapıp kele. Demek ki, men qurbannı endi çalıp keldim, dep quvanıp kele. Peyğamberimiz ayta, Olmadı, qardaşım, yañlış oldı. Qurban bayram namazından soñ çalınacaq. Bayram namazından ögüne qurban çalınsa, bu qabul etilmey. Tamam mı? Endi ğarip sahabe ne yapsın? Tamam mı? Dey ki, menim bir dane daa qoyum bar, o bir yaşında degil. Men bir yaşında olğan soyun mına saba çalıp keldim. Bir yaşında degil, amma o da balaban, semiz, böyle görkemli bir ayvan. Peyğamberimiz, Çala bilirsiñ, saña mahsus olaraq, dep ayta oña, izin bere. Yani bu şahsiy bir izin, bu kişige berilgen bir izin. Bu umumiy bir qaide degil. Umumiy bir qaide degil. Onıñ içün biz bu hadis-i şerifni köz ögünde tutıp, böyle bir izaat yapamız. Qaide olaraq, qoy ve eçki bir yaşını toldurğan olmaq kerek. Bir yaşını toldurğan olmaq kerek. Eger de, eger de siz bir yaşındaki qoy tapamasañız, tapamasañız, qıdırdıñız, Çaresi olmadı, hana o vaqıt istisna olaraq, isklüçeniye olaraq, çaresizlikten yani, altı aydan küçük olmağan ve anası qadar büyük semiz ve görkemli qoy soymağa mümkün. Tamam mı? Amma bu istisna, bir daa aytam, qaide degil. Onıñ içün insanlarnıñ ya da musulmanlarnıñ qolayğa qaçıp, Qolayğa qaçıp, yedi, sekiz, on aylıq bir qoynı alıp, bir yaşındaki qoy qıdırıp oturmayıp qurban çalmaları yañlış. Yañlış. Tamammı? Bir yaşındakini qıdıracaq ve tapmağa tırışacaq. Tamammı? Hadis-i şeriften biz bunı añlaymız. Yani bu körüş daa doğru olğanı qanaatindem, öyle deyim. Çünki, kene de şunı da aytayım, bu hadis-i şeriflerden alimler altı aydan ufaq olmayıp, anası qadar balaban olğan qurban çalına bilir. Başqa ayvan tapıp olmasa, qurban çala bilir ve bu sadece bu sahabege ait bir üküm degen üç kategoriyada ayrıla. Men şu ekinci körüşniñ daa doğru olacağını qanaatindem. Sizge de bunı tavsiye etem. Hadis-i şerifniñ, zan etsem, bu şekilde añlaşılması daa doğru olur. Yani, böyle na absolütnuyu pravilnost ne pretenduyu degenday. Tamam, amma sizge tavsiyem bu. Endi, bazı vaqıt şöyle bir sual daa kele. Mına, qoy olsun ya da boğa olsun. Bir adam dey ki, menim, işte, eki yaşında bir boğam bar, işte, onı soysam, bilmem, 170 kilo et çıqacaq, amma bir yarım yaşında ya da bir yaş on aylıq bir boğam bar, onı soysam, 250 kilo et çıqacaq. Qurbanda maqsat böyle daa semiz, eti çoq olğan ayvan soymaq degilmi? Aysa, men bunı soyayım, eki yaşını toldurmasa da, amma balaban ayvan soyayım, dey. Deymiz ki, qurbandan maqsat et degil. Qurbandan maqsat et degil. Qurbandan maqsat qan aqıtmaqtır. Tamam? Onıñ içün ayvannıñ balabanlığı esas degil, kriteriy degil. Kriteriy, Peyğamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde aytqanı dayın, ayvannıñ yaşı, yaşı. Qoy ve eçki bir yaşında, sığır, boğalar eki yaşında olacaq, eki yaşında. Eki yaşını toldurğan olacaq. Bunı şu şekilde de izaat etmege mümkün. Eger de qurbannıñ maqsadı et olsa edi, biz onı et olsa edi, biz onı musulman olmağan, ğayrı-muslim qomşularımızğa, insanlarımızğa berip olamaz edik. Çünki et ibadet olur edi. Meselâ, zekâtnı siz musulman olmağanğa berip olasıñızmı? Yoq. Aynı şekilde qurbandan eger maqsat etniñ özü olğan olsa edi, musulman olmağanlarğa bermege yasaq olur edi. Amma musulman olmağanlarğa bermege mümkün. Ekincide, qurbannıñ etini özüñiz aşap olasıñızmı? Aşap olasız. Zekâtnı zekât bergen adam özü qullanıp olamı? Yoq. Üçünci misal daa ketirem. Qurban etni zengin adamlar aşamağa mümkünmi? Mümkün. Zekâtnı zengin kişige berme mümkünmi? Yoq. Zekât fuqareniñ aqqı. Çünki zekâtta esas olğan mal. Amma qurbanda esas olğan mal, yani et, degil. Qurbanda esas olğan qannıñ aqıtılması Allah rizası içün. Onıñ içün yaş esas. Ezannı diñleyik, cemaat. Buyur. Tamam da oña keldik. Piçilgen ayvannı qurban çalmağa mümkünmi? Peyğamber Efendimizni añladım men. Şimdi ayvanlarnıñ quyruğı kesilgen ola bilir, piçilgen ola bilir ve markirovka, yani qulaqlarında böyle teşikçikler yapılınğan ola bilir. Bu kibi ayvanlar qurban çalına bilir, çalına bilir. Bunen alâqalı hadis-i şerif bardır. Meselâ, Ebu Daud ve Ahmed bin Hanbelniñ hadis kitaplarında şu şekilde rivayet etile, Hazreti Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem Qurban bayramı künü piçilgen ve boynuzlı eki dane qoy kesti, dep buyurıla. Tamam mı? Demek ki, bu şekilde olğan ayvanlarnıñ qurban çalınması mümkün. Daa başqa İbn Mace degen alimimizniñ de hadis kitabında buña oşağan hadis-i şerifler bar. Bu qusur dep sayılmay, soñ cümleni aytam, çünki bu ayvanlarnı daa semiz olsun dep pıçalar, onıñ içün bu ayvannı qusurlaştırğan, çirkinleştirgen dep sayılmay. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammad.